Amalungiselelo aqhubela phambili uqinisekisa ukuba ongasekhoyo uba uAndrew Mlangeni ufumana umngcwabo nesidima. Ingxowa-mali yakhe sele ikhuphe elibala okokuba ayifuni ubuqhophololo kwinkqubo elungiselela lo mngcwabo. Kaloku lo kaMlangeni usweleke ebutsheni bale veki eneminyaka engama-95 ubudala. Uyaziwa kaloku bebengafuni kwanto edibene norhwaphilizo eburhulumenteni, kanti ke nenkqubo yakhe izawuqinisekisa okokuba akukho rhwaphilizo. Our foundation has a plea, and its plea is that the powers that be ensure that the procurement processes around Babu Mlangeni's burial ceremony are handled in a transparent manner. Kwelinye icala wayesakuba ngumongameli uJacob Zuma ukhahlele kulo kaMlangeni emtyhibela ngokuba liqhawe labanendima enkulu uqinisekisa okokuba uMzantsi Afrika ungokhululekileyo. The weapon that you have in your house is a spear, and you have to defend your family and everything, and therefore you take your spear. And he said this was an analogy. We've reached a stage where we must now take our spear, and therefore this organization that is going to be born must call it the spear of the nation, Mkhonto wesizwe. Lindeleke ukuba bekho ekhaya lakhe lokugqibela kwiveki ezayo ngoLwesithathu. Nalapha inkqubo yomngcwabo iyakusindlekwa kwidyunivesithi yaseRhawutini kwikhampasi eseSoweto. Unjingalwazi Hlengiwe Mkhize uzibophelele kwelithi umqela oshiywa ngasemva nguba uAndrew Mlangeni uzawuqhubela phambili ngokusebenzisana neJune and Andrew Foundation. Kulapho ke bazawuqinisekisa okokuba umsantsa ophakathi kwabasweleyo nongxowa ibotshwa noko uyavaleka. NdinguAbongile Dumako kwindaba ze-SABC eSoweto.